Parjuwanganna Nabbhi Nuh panèka ta' sukses. Toronanna Nabbhi Nuh sè anyama Kan'an kafir dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pottrana kafir dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nyalèndhâ dhâri parèntana Nabbhi Nuh. Apa-napa? Ghellânon. Karana bungana nyalèndhâ dhâri parèntana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Mandhâr èsapora sareng Allah. Amin. Allahumma. Nabbhi Nuh panèka, kaomma Nabbhi Nuh sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala èparèngè adzab tufan. Banjir. Tadâ' salamet dhâri banjir ka'ènto. Makana Allah Subhanahu wa Ta'ala adhâbu dâ' Nabbhi Nuh, "Ghibâ bi' kakè Nabbhi Nuh, kalowarghâna kakè sè noro' kakè bân ghibâ kaomma kakè sè sapaham bân kakè sè noro' aghâma Islam." Sampè' Nabbhi Nuh adhâbu neng Qur'an, ècarèta'aghi, "Ya bunayyarkab ma'ana," ai cong Kan'an, kakè noro' bân sèngko' parao. Mon ta' noro' tang parao kakè ta' calaka', cong, takèrem, cong. Napa dhâbuna Kan'an? Oca'na Kan'an, "Sa'awi ila jabalin ya'simuni minal ma'." "Enten, Bâ, kaulâ ta' noro'a sampèyan, Bâ. Kaulâ entara ka attas ghunong, dhâggi' ka attas ghunong ta' kèra dâpa' aèng. Ca'èpon pasèra tarètan jhâng tsunami, ghunongnga ancor, napa polè orèng sè bâdâ è attas ghunong?" Andi' artè ponapa, tarètan? Dukungan bungana ka'ènto luar biasa. Pangarona bungana luar biasa, kasuksesanna parjuwangan bân jhughân apangaro dâ' bâdâna na' poto dân kaulâ bân panjhennengngan. Maka Rasulullah jauh-jauh sebelum adhâbu, "Takhayyaru li nutafikum." Torè, mon terro andi' ana' sè soleh, sè solehah, pertama dhâbuèpon Rasulullah, "Pèlè bungana, bungana sè dayyinah, sè atoro' dâ' parèntana Allah Subhanahu wa Ta'ala." Salaèn usaha, torè usaha secara batin, adu'a dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma amin. Nèka pertama. Mon terro andi' ana' sè soleh, dâ' remma parèntana Rasulullah. Torè mon aghâbây ana' kaulâ bân sampèyan maca bismillah. Rèng Karanganyar maca bismillah kabbhi. Dâ' remma maca bismillah, naga congko' terro tao. Lho, jârèya. Cèng pas bismillah èbâca sampè' Fatihah waladdallin, ella ana' jhân ta' ron-karon. Bâdâ duwâna, tarètan. Bânnè salakè' malolo sè maos, sè binè' jhughân maos. Bismillah, Allahumma jannibna syaitana wa jannibis syaitana ma razaqtana. Nèka èbâlâi bi' tad-ustad. Sèngghâ insyaallah pottrana panèka èjhâuwi dhâri sètan. Karna sadhâjâ panèka teptep èampongè bi' sètan, ngènom ta' maca bismillah èampongè bi' sètan, ngangghuy kalambhi ta' maca bismillah èampongè bi' sètan, adhâ'âr ta' maca bismillah èampongè bi' sètan, apolong bân bungana ta' maca bismillah èampongè bi'. Nah, dhâddhi berarti ollèna sampèyan sè aghâbây ana' bânnè ollèna kaduwâ, ollèna rèng katell. Sampèyan bungana sampèyan polè emma' sèttongnga, emma' kabellun, sè. Bi' sampèyan èsoro, "Cong, ayu maso' ka madrasah, Cong." Èkoto'è bi' emma' sèttongnga, "Ella, jhâ' entar ka madrasah ta' kèra hasèl, la alako sor bâjâ bhâi." Oh. Entar ka madrasah èkoto'è bi' emma' sèttongnga, "Ella, jhâ' entar ka madrasah, Cong, jhâng lajângan bhâi." Jhâng lajângan. Adhu, la maghâdhing jârèya. Maka proses kaangghuy dhâddhiyâna ana' sè soleh kènto, salaèn nyo'on dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala, dân kaulâ bân panjhennengngan torè è dâlem aghâbây ana', padâ bân aghâbây jhâjhân, pabhendher carana sasuai syarè'at bân tuntunan Kanjeng Ghustè Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin, Allahumma amin. Mon rèng binè' bâktona ngandung, tolong mon terro andi' ana'-ana' sè soleh, jhâ' ngalakonè ma'siyat, jhâ' ngalakonè bhârâng sè ta' èridhonè Allah, mabânnya' Qur'an, bânnè rèng sè ngandung malolo makè emma' padâ. Allah, binèna ngandung, kè'-parèkè'an, ka bârâ' ka tèmor, pala kèng pakè nèngghu TV, nèngghu rèya, sambi ca'-bâca'an. Nyo'onnaghi, insyaallah, pottrana dhâddhi ana' sè soleha. Èka. Iyâ, mara ta' parcajâ, buktèyaghi bi' sampèyan. Kèng jhâ' buktèyaghi ongghuwân nèka. Oke. Maka dhâri panèka tarètan ngèrèng. Dân kaulâ bân panjhennengngan moghâ mandhâr andi'â pottra waladun sabiq sè ngalebbi'i dhâri orèng seppo, yâ mon ta' bisa, satidhâ'na andi' waladun lahiq. Pottra sè padâ bân orèng seppo è dâlem kabhâghusânna, mon ta' bisa, ampon ghân kènto, nyo'on jhâu dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala dhâri pottra waladun mahiq sè matadâ' dâ' kabhâghusânna orèng seppo. Amin, Allahumma. Tarètan sadhâjâ sè abdhina amoljâ'aghi, seorang santrè, ustad. Kènto dhâbuèpon olama, sukses è dhâlem ponapa sè èkamaksod, sukses è dhâlem ponapa sè èkasajjhâ, kènto kodhu melalui pètto' parkara. Nomer sèttong, at-taqwa. Èngghi, kodhu tako' ka Allah, baik ustad otabâ morèd. Nomer dua, al-ikhlas. Kodhu ikhlas. Nomer tello', as-sidqu, jujur. Nomer empa', ngamallaghi kalabân èlmona. Nomer lèma', infakaghi èlmona mon bâdâ orèng sè ngolak. Nomer ennem, sabbhâr. Nomer pètto', kodhu adab tatakrama bân ghuru. Insyaallah, mon ngalakonè bhârâng pètto' kènto tarètan, baik sang ustad otabâ morèd, insyaallah dhâddhi orèng sè sukses, dhâddhi orèng sè bhâghus, dhâddhi orèng sè cita-citana insyaallah tercapai. Amin, Allahumma. Pertama, takwa. Takwa panèka ponapa sè anyama takwa? Takwa atoro' parèntana Allah, ajhâuwin laranganna Allah. Dhâri takwa kènto tarètan, motè-motè Qur'an. Dhâri takwa kènto tarètan, tombu bâllu', bâllu' efek-efek sè bâdâ bhâghus, akibat-akibat sè bâdâ bhâghus. Èterrangngaghi neng Suratut Thalaq. "Wa may yattaqillah yaj'al lahu makhraja." Pertama, manabi orèng takwa dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala, sadhâjâ masalana panèka èparèngè jhâlân kalowar sareng Allah. Tadâ' sè buntu. Insyaallah bâdâ solusi terbaik. Manabi dhâsarèn takwa dâ' Allah. Nomer dua, manabi orèng takwa dâ' Allah, "Wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib." Orèng panèka bi' Allah bhâkal èparèngè rejhekkè, rejhekkè sè ta' nangarèna sabellumma. Emba, manabi takwa ka Allah. Emba, ghu ta' lè-kalèyan pondasi tek-tek-teken, pas nemmo akèk è dâlem. Ghi, nemmo akèk sè cè' ghântengnga. Kan semakin osom akèk. Oh, ghulâ dâteng di pangajiân, lèbât Sarbungka, kol 12 malem ajhuwâl akèk. Enjâ' apa? Dâ' kol 12 malem. Aduh, aduh. Polè lebbi dâri kènto, tarètan, samangkèn nèka bânnè rèng lakè' malolo sè ajhuwâl akèk, rèng binè' ajhuwâl akèk. Aduh, padârâm. Lo, teppa' kosom akèk ongghu. Ghulâ rèng long-molong akèk molaè lambâ' ghi' nè'-kènè'. Kapan osom akèk, pa' èbhungkar bi' ana' ghulâ nè'-kènè'. Èbhungkar asolo'an kabbhi. Asolo'an kabbhi. Dhuli kala' bi' ghulâ rèng bâdâ bâberri' dâri abah dân ghulâ tako' pa' èkar-bhungkar dhuli kala' bi' ghulâ. Èkar-bhungkar kabbhi. Na'-kana' nè'-kènè', ana' ghulâ nè'-kènè' buru akèk kabbhi. Aduh, ya, rè. Èngghi. Kèng tadâ' sè larangan è kamacem. La pagghun arghâ 10.000-an, rèng 11.000. Èngghi mon bi' Allah Ta'ala èparèngè rejhekkè tek-tek-tegan. Entar ka bâto di laona tek-tegan, abâ' pakalowar akèk paju cè' larang. Bânnè dhâsarè takwa dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapè alhamdulillah, tamaso' akèk panèka kan budayana orèng asarongan. Kan biyasana lambâ' akèk panèka sè lebur kèyaè, ustad, nèka, bhindhârâ, santrè. È kemma bâdâ sè lebur akèk? Palèng enten berlian samangkèn kabbhi, pejabat kabbhi, rèng mano cè' lebur ka akèk. Ghi mangkèn 2015, pola 2016 pas lebur asarongan tadâ' rèng acalanaan sakalè, Pak, bi. Amin, Allahumma. Bân mènta bi' obâ bi' Allah. He. Nèka pertama, nomor dua, wa may yattaqillah, nomor tello', wa may yattaqillah yaj'al lahu min amrihi yusra. Orèng sè takwa dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala, bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala, yaj'al lahu min amrihi yusra, sadhâjâ panèka parkarana èpaghâmpang sareng Allah. Parlo nèka ghâmpang, parlo nèka ghâmpang. La ta' malarat. Bi' Allah Subhanahu, kok ngadhâsar takwa dâ' Allah. Terros, sè nomer empa', wa yukaffir anhu sayyi'atihi, bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala kajhubâna panèka bhâkal ètambel, ètotop sareng Allah, wa yu'dhim lahu ajra. Allah Subhanahu wa Ta'ala bhâkal marajâ, marajâ dâ' orèng kènto dâ' ghânjhârânna pagghi' è akhèrat. Kènto Lèma' efek bagus dari takwa, akibat bagus dari takwa èsebbhuttaghi neng sorat Tolak. Neng ayat sè laèn, orèng takwa dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala bhâkal dhâddhi orèng molja. Bânnè molja è dhunnya malolo, insyaallah molja dhunnya bân akhèrat. Allah Subhanahu wa Ta'ala adhâbu, "Inna akramakum indallahi atqakum." Orèng sè takwa dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala, insyaallah èpasalamet dâri apoy narakana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah adhâbu neng Qur'an, "Tsumma nunajjil ladzina taqau." Manabi salamet dâri naraka, insyaallah bhâkal èpamaso' ka sowarghâ. Akadhi dhâbuna Allah, "Innal muttaqina fi jannatin wa uyun." Dâri bâllu' kènto, tarètan, efek otabâ dâri akibat takwa dâ' Allah. Manabi dhân kaulâ bân panjhennengngan, baik santrè otabâ ustad, èdhâsarè takwa dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala, insyaallah kalakowan dhân kaulâ bân panjhennengngan, sajjhâ dhân kaulâ bân panjhennengngan akan tercapai, akan terkabul. Insyaallah dâpa' ka sè èsajjhâ. Amin. Allahumma amin. Sè partama. Sè nomer duwâ', santrè bân ghuru ka'ènto al-ikhlas. Ikhlas. Kodhu ikhlas. Ikhlas nèka ponapa artèna ikhlas? Kodhu fokus ikhlas karena Allah. Aghâbây masjid ikhlas karena Allah. Aghâbây madrasah ikhlas karena Allah. Ngajhi ikhlas karena Allah. Tadâ' pa-ponapa. Ta' maksod pa-ponapa, jhughân ngajhâr ikhlas karena Allah. Insyaallah, sadhâjâ kalakowan ka'ènto manabi dhâsarèn ikhlas, insyaallah akan tercapai bân insyaallah zahir barokana. È zaman samangkèn bân sampè' aron-toron. Madrasah aghâbây ikhlas karena Allah, insyaallah bânnè namong samangkèn, tarètan. Insyaallah soron-toronna Ma' Kè Fauzi. Insyaallah. Sapanèka jhughân masjid, sapanèka jhughân lembaga-lembaga pendidikan manabi dhâsarèn ikhlas, insyaallah akan temoron ila yaumil qiyamah. Ulama adhâbuwâghi, "Man akhlasa lillahi amalan, dhaharat barakatuhu fihi wa fi aqibihi ila yaumil qiyamah." Manabi orèng ka'ènto è dâlem amal ngamallaghi sèttong kalakowan panèka ikhlas, insyaallah barokana kalakowan ka'ènto tèbâdâ abâ' dhibi' è dâlem zaman samangkèn, bân insyaallah sampè' ila yaumil qiyamah, sampè' dina kiyamat. Insyaallah. Salah satu conto, ketika lambâ' Nabbhi Adam toron dâri sowarghâ. Toron dâri sowarghâ nèka, kapan toron dâri sowarghâ entar ka dhunnya, nèka nyabis kabbhi. Ketthang nyabis, kocèng nyabis, ajâm nyabis, nyabis kabbhi ka Nabbhi Adam. Embi', sapè, kerbhuy, nyabis kabbhi. Tamaso' sè nyabis ka'ènto kèdhâng. Kèdhâng nyabis. Pas mènta du'a ka Nabbhi Adam. Ghi jhâng onèng komunikasina, ta' mon ghulâ bân sampèyan ta' onèng oca'na kèdhâng, Nabbhi Adam onèng. Kèdhâng panèka nyo'on ka Nabbhi Adam, "Nabbhi Adam, ghulâ nyo'ona du'a ka panjhennengngan, nyo'ona barokah. Du'aaghi dân ghulâ ka'ènto mandhâr èdhâddhiyâghina hèwan sè salamet, hèwan sè barokah." Iyâ, èdu'aaghi bi' Nabbhi Adam. Kapan kalowar, tarètan, pahè' ghâlânon è tabu'na nèka, è tabu'na kèdhâng nèka pas arassa ghâtel. Ghâtel, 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 ghâtel. Pas ghâgghâr. Kapan ghâgghâr, ro'om luar biasa. Kalowar minyak misik. Barokana du'ana Nabbhi Adam. Minyak misik. Minyak misik ghi sè dhâri kèdhâng, tarètan. Mon asli, mon misik sè ta' asli, ta' tao, wah, dhâri apa. Mon sè asli dhâri kèdhâng. Dhâddhi, atotoran ka sèttong, "Adhu, engko' nyabis ka Nabbhi Adam ghi' bhuru. Kabâdâ Nabbhi Adam kapan nyabis, paghâtel tang tabu', pakalowar ro'om luar biasa." Dhâddhi sèttongnga nèka terro, "Adhu, mengko' dâ' iyâ mon terro nyabisa kèya mon dâ' iyâ." Dhâggi' la mènta'a kèya ka Nabbhi Adam, mandhâr kalowara dhâri tabu' rèya mènnya' misik sè ro'om. Nyabis ka Nabbhi Adam. Sè nomer duwâ', dâ' remma kakè carana nyabis èbâlâi, tarètan. Nyabis ka Nabbhi Adam, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam, Nabbhi Adam. Dân ghulâ kèdhâng, nyabis ka panjhennengngan, nyo'ona du'a, nyo'ona barokah, mandhâr èdhâddhiyâghina hèwan sè salamet, sè barokah." Èdu'aaghi bi' Nabbhi Adam, padâ du'ana bân saadat. La ta' laèn sakalè. Tapè sè nomer duwâ' nèka tè'-dântè' pas ta' ghellem ghâtel. Mè' ta' ghellem ghâtel. Sèttongnga pakaman kalowar paghâtel, kapan palangsung ghâgghâr. Ètè'-dântè' ta' ghellem ghâtel dâ' remma, ta' tabu. Abâ' adân bulân, ta' ghellem kalowar pa-apa. Akhèrra kaduwâ nèka nyabis. Anu abis, ayo. Kakè kapan nyo'on ka Nabbhi Adam pas langsung. Mon engko' nyo'on ya' 3 bulân tè'-dântè' pas ta' ghellem kalowar mènnya' mèsik sakalè. Kapan nyabis ka Nabbhi Adam, èngghi ca'na Nabbhi Adam. Jhân sampèyan panèka sè nyabis ka ghulâ sè partama kè sè ikhlas karna Allah, ta' rep-ngarep pa-ponapa. Èngghi napa bhunten? Coma èkalana Nabbhi Adam rabu dâri sowarghâ, nyo'on barokana Nabbhi Adam. Sè nomer duwâ' laèn. Sè nomer duwâ' nèka nyabis ka Nabbhi Adam kèng bâdâ sè èkaterroèn. Polana kancana kalowar mèsik mènnya' ro'om. Dhâddhi nyabis karna panèka. Maka ta' ikhlas ta' èparèngè sareng Allah. Kantos samangkèn bâdâ duwâ' keddhâng nèka, tarètan. Bâdâ keddhâng sè kalowar mènnya' mèsik, bâdâ sè keddhâng sè ta' kalowar. Sè ta' kalowar panèka toronanna panèka, toronanna sè ta' ikhlas nè. Ah, sè meddhâl nèka, sè meddhâl mènnya' mèsik toronanna sè ikhlas. Kantos samangkèn. Dhâddhi ikhlassa keddhâng panèka, dhaharat barakatuhu fihi wa fi aqibihi, sampè' ron-toronna ila yaumil qiyamah. Padâ abângon madrasah, mon ikhlas karna Allah, insyaallah barokah madrasana. Bânnè samangkèn malolo ila yaumil qiyamah. Kèng mon ta' ikhlas, dhâggi' ngantengan jhâlân amburadul. Nèka mon ta' ikhlas karna Allah. Tapè mon ikhlas bhunten, insyaallah. Nèka, makana dhân ghulâ sareng padâ panjhennengngan sadhâjâ, baik ustad, baik santrè, pè ikhlas karna Allah, ngajhâr pè ikhlas karna Allah, ngajhi pè ikhlas karna Allah. Karna ponapa, tarètan? Dhân ghulâ bân panjhennengngan bagi mu'allim biyasa bânnya' cobâna. Biyasa bânnya' cobâ. Pasabbhâr. Jhân Kanjeng Nabi bâdâ Abu Jahal. Bâdâna bhunten? Kanjeng Nabi kan bâdâ Abu Jahal bân Abu Lahab. Ghi, pasabbhâr. Insyaallah kor sabbhâr, pè ikhlas karna Allah, tetep akan berjalan ila yaumil qiyamah. Rasulullah adhâbu, "Afdalu man yamshi 'alal ardi al-mu'allimun. Fa idza qala al-mu'allimu lis-sabiyyi iqra', fa qara'a bismillahirrahmanirrahim, kataballahu lis-sabiyyi wa liwalidayhi wa lil mu'allimi bara'atan minan nar." Lebbi bhâghus orèng sè ajhâlân è attas bhumè jârèya orèng sè lang-molang, rè. Para ustad, kiyaè, ghuru dhân ghulâ bân panjhennengngan. Maka nyo'onnaghi ka Allah mandhâr èparèngè lanjhâng omor, èparèngè barokah omorra, bisa adidik ana' dhân ghulâ bân panjhennengngan. Fa idza qala al-mu'allimu, tatkala adhâbu orèng sè molang lis-sabiyyi marèng na'-kana', "Iqra', Cong, maca kakè, Cong." Pas na'-kana' bisa maca Bismillahirrahmanirrahim, bisa maca Fatihah, kataballahu, nyatet Allah Ta'ala, ka na'-kana' ghi' bhuru sè ajhâr, bân orèng seppo duwâ'eng, bapa' bân ibu'eng, sè raos bâdâ è compo' dung-tèdungan, tarètan. Walil mu'allimi, bân ècatet kaangghuy orèng sè molang polè, bara'atan minan nar, lebbâr dâri apoy narakana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bânnè ka na'-kana' malolo, orèng seppona. Orèng seppona sè abiayaèn, orèng seppona sè usaha kaangghuy mamondhuk na' poto, mangajhi na' poto, sè naos rèn-sarènan è compo', tarètan, ghânjhârânna tettep mangalir ka panjhennengngan, tarètan. Nèka. Dhâddhi, ketika na'-kana' ampon la èbulâng sareng mu'allim, bisa maca bismillah sampè' Fatihah, marè waladdallin, èsapora sareng Allah, ècatet. Orèng sè molang ècatet, na'-kana' ècatet, orèng seppo duwâ' ècatet, orèng empa' ècatet sareng Allah, lepas dâri narakana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Allahumma amin. Nèka duwâ'. Nomer tello'. Kodhu sabbhâr. Ustad sabbhâr, morèdda sabbhâr. Nèka, sabbhâr ghu dâ' remma. Sabbhâr, kowat jâ-ngajâ, padâ bân ghi' bhuru korè. "Innallaha yuhibbus sabirin." Èko. Allah Ta'ala cinta lebur ka orèng sè sabbhâr. Nèka. Tinggal biyasa, bânnya' ujian, bânnya' biyasa. Kènto parjuwangan. Mon tadâ' ujian, ya bânnè parjuwangan. Mon bisa tèndhâ sabbhârrâ Kanjeng Nabi, mon bisa tèndhâ sabbhârrâ Imam Syafi'i, onèng sampèyan Imam Syafi'i. Èsebbhuttaghi neng kètab Tanwirul Qulub. Imam Syafi'i panèka pernah ajhâi'aghina kalambhi. Namong kalambhina bânnè kalambhi kadhing panèka, tarètan. Kalambhi Arab panèka terrosan disetop. Pangghuy èangghuy rèng di Mekka, èangghuy para habaib, top ka bâbâ langsung. Dhâddhi ajhâi'aghina kalambhi. Pas bâdâ orèng sè hasud, entar ka orèng tokang ajhâi'. Dhâggi' mon bâdâ Imam Syafi'i ajhâi'aghi top kalambhi. Sanèka ghi sampèyan bi' ghulâ èberri'na pèssè pajhâ' bânnya' èsogo'a sampèyan. Lengngen sakangan panèka papèthet pacè' sekkenna. Sakacèr panèka polorbo papadâ bân dhâk-budhâghân ghi sèko. Adhu. Nèka sè èsoro bi' orèng tokang hasud nèka, sè hasud. Ongghi, siap, pokok ghulâ sogo'. Ampon èjhâi' ongghu. Nèka sarètan cè' sekkenna luar biasa. Sedheng sakacèr panèka polorbo luar biasa. Kapan rabu Imam Syafi'i, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Dhâddhi kalambhi dhân ghulâ?" "Alhamdulillah, dhâddhi, Imam Syafi'i." Kapan èangghuy ya ta' bisa pamaso' sakangan. Allah. Jhân cè' sekkenna, dhâ. Kapan sakacèr, lorbo luar biasa sampè' dâpa' ka tana. Adhu, èangghuy ya dâremma. Imam Syafi'i peggel, bhunten ta' peggel, tarètan. Mèsem. Jhâ' ghulâ bân sampèyan ghu ta' ngala' lo-palo, adâ' rè orèng lopa. Abâ, tokang jhâi' apa rè? Bhunten mèsem Imam Syafi'i. Bahkan Imam Syafi'i adhâbu, "Jazakallahu khairan katsira." Èdu'aaghi, mandhâr sampèyan èbâlessa ghânjhârân sè cè' rajâna bi' Allah ghi. Korèng tokang jhâi'. Apa-napa mèsem panèka Imam Syafi'i? Ghi, sampèyan ghu ta' kèng nolongè dhân ghulâ. Sakangan panèka bi' sampèyan pacè' sekkenna. Tinggal nyaman ghulâ mon nyabâ' pulpen, cè' sabâi ghi, mala sabâi panèka bhâi. Buh. Mon sakacèr bi' sampèyan pacè' lorbo, ta' ngèbâ ettas, ta' ngèbâ napa, la èssèna kètab bi' ghulâ kabbhi sabâi ka'iyâ, ko. Subhanallah. La tadâ' bâji'na sakalè, la tadâ' nyaman sadhâjâ parembhâghân. Nèka Imam Syafi'i, tarètan. Tèndhâ sabbhâr Imam Syafi'i. Bahkan èdu'aaghi Imam Syafi'i. Makè dhân ghulâ bân panjhennengngan seorang ustad, seorang santrè biasa, tarètan. Kodhu sabbhâr. Kadhi ponapa? Du'aaghi ka Allah, mandhâr pasèra sadhâjâ sè hasud dâ' dhân ghulâ sareng padâ panjhennengngan sadhâjâ èparèngè hidayah sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma amin. Sabbhâr. Sabbhâr nèka mara bitong bânnya' luar biasa. Tarètan sadhâjâ sè abdhina amolja'aghi, kènto nomer tello'. Nomer empa', jujur. Jujur. Santrè jujur, ustad jujur. Dâremma jujur? Ya, ustad mon èberri' santrè, bâlâi amanah dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Abâ' bi' Allah Ta'ala èberri' santrè, paèdinaghi ka Pontianak. Abâ' bâdâ karan è budi. Nèka nyamana bâdâ kan ta' jujur, parèng. Sapanèka jhughân santrè. Panjhennengngan ngajhi pajujur. Mon dâpa' bâktona bâlâjhâr, ajhâr. Mon dâpa' bâktona bel, jhâ' jâng-lajângan, Lè'. Nèka nyamana jujur. Jujur panèka mencakup ka sadhâjâna. Syekh Abdul Qadir Jailani sebagai Sultanul Auliya, rajana orèng wali. Bahkan Syekh Abdul Qadir Jailani adhâbu, "Qadami ala raqabati kulli waliyyin." Tang tongka' rèya bâdâ è attassa sabbhân-sabbhân lè'èrra orèng sè wali. Artèna sadhâjâ ka'ènto bâdâ neng bâbâna Syekh Abdul Qadir Jailani. Syekh Abdul Qadir Jailani ka'ènto nèng adhâbu, "Sèngko' ta' dâpa' ka pangkat sebagai Sultanul Auliya terkecuali kalabân tello' parkara. Di antarana tello' parkara engko' jujur." Amin, Allahumma. Mon jujur panèka sadhâjâ tarètan, insyaallah dhâddhi nyaman. Mon orèng ghendhâk panèka ta' nyaman. Orèng ghendhâk la ta' nyaman. La sè kotto, jhâng la nakal. Mon orèng jujur, ta' apa bâdâna. Pernah Syekh Abdul Qadir Jailani ka'ènto ngajhiyâ dâri Mekkah ka Baghdad. Jhâu Mekkah Baghdad panèka èbuwân kilo. Samponna ngajhiyâ ka'ènto sareng ummina Syekh Abdul Qadir Jailani èsangoè 40 dinar. Loh, 40 dinar, Bu, bânnya' tèngghi. Tapè, anapa mè' cè' bânnya'na Syekh Abdul Qadir Jailani sè èsangoè? Èngghi, karena Syekh Abdul Qadir Jailani ka'ènto begitu mondhuk ta' lè-molè sampè' boyong. Laèn bân santrè ghulâ, pas molè bân Jum'adhân rowa. Èngghi, sapa sè abherri'na sango sè cè' bânnya'? Bâ molè Jum'adhân, dhâng-kadhâng bânnè Jum'adhân tello arè sakalèyan sè molè. Abâ dhâng-kadhâng ana' pernah èpondhuk bi' orèng towana sè èkonè'è. Lha jârèya. Tanya'an ta' rong-karong. Syekh Abdul Qadir Jailani, anapa bi' ummina èsangoè 40 dinar? Karena dâri Mekkah ka Baghdad ka'ènto la ta' lè-molè polè. Sampè' boyong. Dâpa' tengnga jhâlân, asareng rombongan bânnya'. Abdul Qadir Jailani kan ghi' na'-kana' bâkto. Tapè bi' ummina sakènto, "Sènga', Cong, yâ. Engko' abai'at ka kakè. Sènga' kakè pajhujhur sebelum berangkat. Pajhujhur kakè ka sapa'a bhâi." Syekh Abdul Qadir Jailani, "Èngghi, Ummi." Pokokna pajhujhur ka sapa'a bhâi. Ngadhebbhâna sapa'a pajhujhur. Pon jhâlân, tarètan. Èghibâ kanthonganna panèka. Sè ollè 40 dinar ka'ènto ghâbây sango èghibâ. Kaangghuy mellè kètab sadhâjâna. Abhâreng rombongan dâpa' tengnga jhâlân bâdâ bigal parampok. Pon èrampok. Mulai pertama èrampok, nomor dua èrampok, nomor tello' èrampok, pas teppa' ka Abdul Qadir Jailani. "Cong, ca'na parampok, ngèbâ apa kakè jiyâ kanthongan jârèya?" "40 dinar." Jhân soro jujur bi' ummina. "40 dinar." Apalagi na'-kana' rèya ta' patè bârâs polaè. Sè na'-kana' nèka ngèbâ 40 dinar è kanthongan. Ètorot. Terros kadhi. Wah, parèksa polè, parèksa laènna. Mon laènna rep-terrep. Atemmo bân parampok sèttongnga è bâkto panèka ètanya'aghi, "Cong, è kanthongan jârèya ngèbâ apa kakè, Cong?" "40 dinar." Kèng dâremma na'-kana' mè' jujur. Jujur ghâllu na'-kana'. Èsangka rè, èsangka ta' bârâs. Akhèrra Abdul Qadir Jailani panèka bâkto ghânèka kènè' èghibâ ka katowana, tarètan. "Pa' Katowa," bânnè katowana madrasah la, katowana parampok nèka. "Pa' Katowa, nèka bâdâ na'-kana' kènè' khèlap." "Arapa mè' khèlap?" "Ngèbâ kanthongan, laènna èrep kabbhi panèka pagghun èpatao. Ngèbâ kanthongan ètanya'aghi bi' dân ghulâ ca'èpon è dâlem 40 dinar. Coba tèngghu ongghu." Tèngghu. Bi' pa' katowana tèngghu, bi' katowa karampok. Ètèngghu ternyata 40 dinar ongghu, ternyata. Dhâddhi nèka pas atanya sè katowa panèka, "Cong, arapa kakè mè' jujur? Mon laènna rep-terrep, arapa kakè mè' jujur? Jujur ka sèngko'. Sèngko' bajingan parampok. Mè' jujur." "Èngghi, Pa' Katowa. Karna ummi dân ghulâ sabellunna berangkat ajhânjhi dâ' dân ghulâ. Dân ghulâ èpakon jujur ka pasèra bisaos. Teptep dân ghulâ jujur. Ka panjhennengngan ka pasèra bisaos, teptep dân ghulâ jujur. 40 dinar, teptep èghâbâlâ 40 dinar." Ghân kènto, tarètan, kasokan Allah Ta'ala dâteng hidayat pas atowat katowana kènto. "Ya Allah, ya Rabbi, kakè, Cong, kèng èjhânjhi'in ummina soro jhâ' nakal ka sapa bhâi, sampè' ka sèngko' kakè ta' nakal. Engko' molaè lambâ', Cong. Satèya omor bârâmpa, omor 70 taon engko' khianat dâ' jhânjhina Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ta' atoro' parèntana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kakè kèng èjhânjhi'in bi' ummina, cè' tako'na kakè sè nakala ka ummina. Sedheng sèngko' salalu nakal dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ponapa? Inni atubullaha ala yadaika. Engko' satèya atobhât ka Allah marghâna kakè, Cong." Nèka, tarètan, barokana Syekh Abdul Qadir Jailani. Pas atowat sadhâjâ salapangan. Bâgiân parampok, "Anta kabiruna fi qat'it thariq wa antal yauma kabiruna fit taubah." Panjhennengngan, Pa' Katowa, molaè lambâ' dhâddhi pimpinan dân ghulâ parampok. Sampèyan samangkèn dhâddhi pimpinan è dâlem dâ' dân ghulâ bân sadhâjâ kènto kaangghuy atobhât dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tabu wa raja'u jami'a. Sadhâjâ panèka atobhât dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Barokana jujurra Syekh Abdul Qadir Jailani. Nèka Syekh Abdul Qadir Jailani. La kala jujur ongghu, kèng mon jur-jujuran jhâ' sapanèka tako' èpakaro du ongghu bi' parampok, nèka tèngghi. Luar biasa. Maka barokana jujur kènto, insyaallah, pokok jujur. Maka Rasulullah adhâbu, "Alaikum bisidqi fa inna sidqa yahdi ilal bir, wa innal birra yahdi ilal jannah, wa iyyakum wal kadhib, fa innal kadhib yahdi ilal fujur, wal fujur yahdi ilan nar." Sènga' dhâbuna Rasulullah, kakè pajujur è dâlem setiap hal. Jujur bhâjâng, jujur zakat. Padâ tarètan. Jujur luar biasa, jujur kènto. Mencakup ka sadhâjâ hal. Jujur bhâjâng dâ' remma. Monna bhâjâng torè ngadhep ka Allah, kan jhânjhi dhibi' ghulâ. Molaè Allahu Akbar. "Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin." Sholat bhâdhân kaulâ, ya Allah, ibadah bhâdhân kaulâ, ya Allah, ikhlas lillahi rabbil alamin. Jhânjhi ka Allah. Tetapi begitu maso' ka Fatihah, ruku', pas enga' man-dhâmman. Enga' ka tengnga sabâ, enga' sapè sè wat-towadhân. Ghu jujur nyamana nèka. Èngghi napa bhunten? La ta' jujur. Sapanèka jhughân zakat. Zakat nèka kodhu bhâjujur. Dan ghulâ bân panjhennengngan ajhânjhi dhibi', la ngoca' ghulâ. Dhâng-kadhâng nyo'on barokah ka kèyaè. Kèyaè, Ustad, nyo'ona barokah. Mandhâr bi' Allah Ta'ala akasap, atanè èparènga barokah, kèng ghâbây sarat ibadah. Dâpa' kapan atanè, pas abhâjâng, ta' abhâjâng. Ibadah apa? Nèka kan la ta' jujur nyamana, tarètan. Begitu èparènga rejhekkè bi' Allah Ta'ala, zakat dhâng-kadhâng ta' èpakalowar, jujur ta' jujur? Ya ta' jujur. Sènga' mon sampèyan lo bârâ'ânyè, he, jhellingngaghi ghâllu, jhâ' pas moro dhâ'âr, zakatta pakalowar, tarètan. Mon dâpa' ka bâtessa zakat panjhennengngan, mangkèn dhimèn jhâ' dhâr-dhâ'âr, pakalowar zakatta dhimèn. Mon dhân ghulâ samangkèn andi' duton, opama 2000 kilo, opama andi' 2000 kilo bherrâs hasèl tanè, jhâ' dhâr-dhâ'âr ghâllu, palaèn. Saponapa sè palaèna? 10%. Mon 2000 palaèn 200, 200 panèka bânnè ghâdhuwân, tarètan. Ang fakir miskin. Dhâddhi, mon salama 200 kènto ta' èpalaèn sareng panjhennengngan èdhâ'âr dhimèn, berarti sèttong biji dhâri bherrâs panèka èghettongè bi' zakat, tarètan. Sèttong bigi dhâri bherrâs, sabâgiyân ang fakir miskin, sangang bâgiyânna ghâdhuwân. Tapè mon la èpakalowar zakatta sareng dhân ghulâ èpalaèn, kèngèng dhâ'âr laènna, kèng mon ta' ajhâ' ghâllu. Berarti ngakan dhunnyana manossa. Dhunnyana manossa, dhunnyana tatangghâ. La tolong, zakat tè-ngatè, sapanèka jhughân dhâghâng. Kadhâng-kadhâng ngoca' ghâllu, "Adhu, mon andi' 1000 kilo, pas èpakalowar 100 kilo, jhâng ollèna kasap pello konèng," sèrès ngoca' pello celleng. Pello konèng kabbhi. Tapè nèka hak fakir miskin. Ghulâ bân panjhennengngan panèka kalowar dâri kangkangnga embu', ta' ngèbâ pa-ponapa. Ta' ngèbâ rambing sasebbit, ta' ngèbâ pèssè. Bi' Allah Subhanahu, abhângkang dhân ghulâ bân panjhennengngan, ta' ngèbâ pa-ponapa. Pola bâdâ kalowar dâri tabung embung pas ngèbâ tit. Bâdâ. Bâdâ. Adhu, nèka tako' makè kon-dhukonna buru mon sanèka. Nah, adâ'. Abhângkang sadhâjâ bi' Allah èparèngè akal, èparèngè sehat, bisa entar ka pasar, bisa akasap. Akhèr akasap bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala èparèngè. Ah, dâri panèka dhâbuèpon Allah, kènga'è bâdâ tatangghâna sè mèskèn, parèngè sareng panjhennengngan. Nèka tarètan, makè kènga'è, lha panèka nyamana jujur. È pasar jujur. Wah, mon è pasar jujur, insyaallah sadhâjâ kènto. Pokok jujur, orèng Islam panèka soghi kabbhi. Apa-napa? Mon dâpa' ang zakat, pakalowar zakatta. Soghi kabbhi. Kèng sakèng dhân ghulâ bân panjhennengngan bânnya' sè ta' jujur. Ka'dinto tarètan. Andi' kawâjibhân zakat, ta' pakalowar zakat. Ah, laènna zakat dhunnya panèka, bâdâ zakat bhâdhân. Napa zakat bhâdhân? Dhâggi' mon bulân Pasa, wajib dhân ghulâ bân panjhennengngan makalowar zakat bhâdhân. Amin. Allahumma. Rabu, Kè Abdul Sattar Rabu. Hah? Ah, nèka nomer takwa. Takwa ikhlas. Lobârâ ikhlas jujur. Nèka. Takwa ikhlas jujur. Nomer empa', ngèrèng andi' èlmo, bulângngaghi ka orèng sè hajhât. Andi' èlmo, bulângngaghi ka orèng sè hajhât. Ustad, bâdâ orèng sè ngajhiyâ, bulângngaghi. Manabi èlmo kènto èbulângngaghi sajân atamba ka ustadda laèn bân dhunnya. Mon dhunnya kènto tarètan, Andi' pèssè 10.000 èsadheka'aghi 5.000, tadâ' 5.000. Tapè mon èlmo bhunten, la tanya'aghi ka ustad. Èlmo èsadheka'aghi bânnè sajân tadâ', sajân atamba, sajân cekka' ka atè. Nèka nomer 4, nomer 5, èlmo kènto amallaghi. Dhi'-andi' èlmo amallaghi. Tadâ' ghunana bânnya' èlmona mon ta' èamallaghi, tarètan. Tapè sakonè' èlmona èamallaghi, insyaallah èlmona manfaat. Ètambâi sareng Allah. Dhâbuèpon Rasulullah, "Man amila bima alim, warrathahullahu ilma ma lam ya'lam." Mon orèng alakowaghi kalabân bhârâng sè èkaonèngè, insyaallah bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala bhâkal èparèngana èlmo sè ta' èkaonèngè sabellumma. Èdhâbuwaghi èlmo ladunni. Èlmo ladunni. Èlmo ladunni kènto èlmo sè biyasa dân kaulâ bân panjhennengngan ngajhi sataon, padâ bân ngajhi 10 taon. Ya, èlmo ladunni. Mon bâdâ ca'na orèng, "Arowa ta' ngajhi, kèna' kèng pas alèm dhibi'." Tadâ'. Mon ta' ngajhi pas alèm dhibi' nèka tadâ'. La tadâ' sèrana, la tadâ' pottrana sèra mon ta' ngajhi. Ta' kèra tao. Ngajhi sakonè', sataon. Kèng mangkèn ngajhi sataon, makala ka pan-bârâmpan taon. Anapa? Jhâng èamallaghi èlmona. Bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala èparèngè. Ya, mon ta' ngajhi sakalè ghi' ta' bisa. Nèka, nomer ennem. Nomer ennem. Napa ghi? Nomer sèttong, takwa ka Allah, ikhlas, jujur, amallaghi èlmona, sedekahaghi èlmona, sabbhâr. Ha, ngghi, pas terros, nomer pètto', dân kaulâ sareng padâ panjhennengngan sadhâjâ ta'addub ma'al masyayikh. Atatakrama bân ghuru. Santrè, ustad, la pabânnya' èlmona, tatapè tarètan ta' kèngèng barokana ghuru, ta' ta'addub bân ghuru, ta' tatakrama bân ghuru, insyaallah èlmona ta' kèra manfaat. Imam Syafi'i kènto manabi ngajhi ka Imam Malik, ka ghuruna, on-laonan mokka' bukuna panèka. Laonan. Ta' kèdhing monyèna. Dhârina tako' matèkerjhât ghuru. Laèn mon santrè samangkèn, korabak. Sampè' palèng-pèngen. Ghuruna sampè' palèng-pèngen, manfaat dhâri dimma jârèya? On-laonan. Imam Hasan Basri minat tabi'in, min kibari tabi'in. Dhâri rajâ-rajâna tabi'in, kènto molang neng Basra. Molang neng Kufa, aberri' fatwa ketika karabuwân ghuruna sè anyama Ikrimah, kèndel sè molang, la ta' molang sakalè. Ètanya'aghi bi' santrèna, "Kèyaè, aponapa ajunan mè' ta' molang, Kèyaè?" Manabi bâdâ orèng kissa jhân ta' onèng santrèna, "Ajârowa tang ghuru, jârowa. Engko' rassana ta' sopan mon molang è ajunanna tang ghuru." Ambu tarètan sè molang. Nèka sakèng ta'addubbhâ. Insyaallah, kalabân ta'addubbhâ santrè ka ghuru, insyaallah èlmona akana jhâlân, èlmona kènto insyaallah barokah. Tetapi sabhâligghâ tarètan, bânnya' orèng sè ngartè, bânnya' orèng sè andi' èlmo, tapè ta' ollè barokana ghuru, ghâlânon èlmona panèka ta' jhâlân, ta' sukses, ta' manfaat è ka'dinto dân kaulâ bân panjhennengngan. La, kènto tarètan kalabân pètto' parkara kènto, baik ustad, baik santrè, insyaallah manabi ajhâlânnaghi pètto' parkara kènto, insyaallah sukses ponapa sè èkasajjhâ, bân insyaallah berhasil, insyaallah dhâddhi orèng bhâjrâ, sa'idun fid dunya wa sa'idun fil akhirah. Amin, Allahumma amin. Tarètan sadhâjâ sè abdhina amolja'aghi, sè ghâjâ'aghi maso' bulân Ramadan. Insyaallah, polana korang bellung arèyan nèka. Terro akhir sè maso' bulân Ramadan nèka, akhir terro arassa kolek. Tapè dhâng-kadhâng orèng, "Adhu, ya Allah, para' bulân pasa kèna dhâggi' sakejjhâ' aghi' la lapar." Adhu, pabhunga maso' bulân Ramadan. Buktèyaghi bhungana sampèyan. Sè biyasa ètempatè tarawih, masjidda pabersè, mon parlo cèt. Wah, Masjidda pagghun laju tok. Biyasa tempat bâjâ sè biyasa èghâbây tarawih, ghâbâsin. Allah, langghârrâ jhâ' èkotora. Ghâbâsin. Sè biyasa ta' andi' Qur'an, torè dhân kaulâ bân panjhennengngan mellè Qur'an. Dâggu' pasar Rab dimma, pas dâggu'? Pasar dimma? Hah? Dâggu' pasar Rebbhu. Wah, pasar Rebbhuwân bânnya' juwâl Qur'an. Alhamdulillah, marèng Karanganyar andi' Qur'an kabbhi, ènggi? Sè andi', la jâwâb ènggi kowa. Mellè Qur'an. Apa-napa mè' sakènto? Persiapan. Arapa kakè mè' mellè Qur'an? Karena maso'a bulân Ramadan. Arapa mè' ghâbâsin mosollana èpabersè? Karena maso'a bulân Ramadan. Arapa mè' bersè masjiddhâ? Karena maso'a bulân Ramadan. Nèka buktè dhâri bhunga maso'a bulân Ramadan. Ghân bhunga bisaos èghânjhâr sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena hubungan, tarètan, sanget erat antarana pasa bân Qur'an. Dhâbuèpon Rasulullah, "As-siyamu wal Qur'anu yasyfa'ani lil 'abdi." Pasa bisa nyafa'atin ka kabulâ, Qur'an jhughân bisa nyafa'atin ka kabulâ. Qur'an bâ' bilâ èpadhâddhi makhluk sareng Allah, ketika dhân kaulâ bân panjhennengngan mangghi karoweddhân è akhèrat, Qur'an bisa mènta syafaat ka Allah, tarètan. Pasa sapanèka jhughân èpadhâddhi makhluk sareng Allah, ketika mangghi karoweddhân pasa nyo'on syafaat dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala, nyafa'atin ka dhân kaulâ bân panjhennengngan. Bilâ bulân pasa, insyaallah, antarana arè Rebbhu bân arè Kemmès. Pasa kènto, insyaallah, antarana arè Rebbhu bân arè Kemmès. Kè Ma'ango apasa arè Rebbhu bân arè Kemmès? Lho, jârèya. Mon pasa'an pas nyarè sabudhiyân kabbhi. Hah? Amana pasa Kemmès, ènggi? Insyaallah, mon secara hisab, secara ètongan, tapè jhâ' noro' pèkoko ghulâ, torè kapotosanna pamarènta dhâggi'. Insyaallah, pasa èmolaè arè, jhâ' sampèyan ngoca' arè Kemmès ghi' bhuru. Amin. Berarti bulân Rebbhâna ghenna' bârâmpa 30 arè. On. Tellasan, bilâ tellasan? Tellasan antarana Jum'at bân Satto. Kè Ma'ango. Jârèya mon tellasan apa ngo padâ. Jhâ' sakènga bâdâ pola Kemmissa, tellasan Kemmissa. Ta' ollè. Antarana Jum'at bân Satto. Mon ru'yat Jum'at, tellasan, mon ta' ru'yat Satto. Tetapi secara ètongan hisab, insyaallah ru'yat teppa' arè, jhâ' sampèyan terro Jum'at ghi' bhuru. Amin, Allahumma. Tetapi mangkèn ghâllu, mon ajâm jhâ' dhi-bellè. Kadhâng-kadhâng, aduh, kèna ru'yat dhâggi', kèna arèya, kèna. Mara ajâm abellè Kemmès lem-malem. Dhâggi' pa padâ bân lambâ' ropa burung tellasanna. Bâdâ, pa arè Salasa bân Rebbhu. Oh. Bânnya' lakar almanna' bhidhâ nèka. Almanna' bhidhâ, bâdâ sè ngoca'aghi Salasa, bâdâ Rebbhu. Tapè almanna' lan-bulân bhunten, Rebbhu bâkto kènto. Tapè bânnya'an sè Salasa. Apa bâdâ tarètan dâri Sorbhâjâ? Bânnya' toron ka Madhurâ, enjâ' kèna. Sennèn lem-malem. Salasa rèya bânnya' ocapan selamat hari raya, selamat hari raya. Ijhân coma selamat hari raya, ghi' tantoaghi bânnè tantoaghi arèna. Bisa Salasa, bisa Rebbhu. Ampon Sennèn lem-malem èbellè kabbhi. Bâdâ sè nyambelli sapè. Dâri mèkkè' yakinna. Dâpa' ka malem Salasa, ètè'-dântè' ru'yat, è radio, è TV, pas ta' ru'yat. Burung tellasan kana. Pa' burung tellasan. Adhu, bânnè sè sala sè motossaghi, bânnè sala sampèyan sè sala, aghâr ghâllu sè nyambelli ajâm. Ngghi, polana aghubâ la tarawih sakalè. Lobâr maghrib, wah, langsung. Langsung lobâr maghrib adântè' ru'yat malolo, tadâ' sè atarawih sala, mangkèn dhimèn. Nèka ghi, ghu-tonggu kapotosanna pamarènta. Bilâ pamarènta dhâggi' malem Jum'at motossaghi, pon, ru'yat, arè Jum'at tellasan. Ta' ru'yat, mondur ka arè Satto. Nèka. Tarètan kèn insyaallah panèka arè Jum'at, insyaallah. Tapè nunggu kapotosanna pamarènta ghâllu, pasana arè Kemmès. Ketika dhân ghulâ sareng padâ panjhennengngan kènto, mon dâpa' ka bulân Pasa, torè ibadah ka Allah neng bulân Pasa, pabhâghus. Karna ponapa, tarètan? Bhâjâng fardhu sakalèyan sè èkalako neng bulân Pasa, ghânjhârânna padâ bân 70 fardhu è lowar bulân Pasa. Bu, Panjhennengngan abhâjâng dhuhur neng bulân pasa. Rebbhuna panèka ghi' ta' apasa, tapè Kemmès apasa. Abhâjâng dhuhur neng arè Kemmès, ghânjhârânna padâ bân abhâjâng dhuhur 70 kalè neng arè Rebbhuna. Abhâjâng sobbhu neng bulân pasa, ghânjhârânna padâ bân 70 sobbhu è lowar bulân pasa. Luar biasa bulân pasa. Nèka mon ta' berjamaah, mon berjamaah padâ bân 27, berarti 70 kalè 27. Bârâmpa 70 kalè 27? Adhu. Iyâ, pangkapan ta' tao bânnya', bhâi kowa. Nah, 70 kalè 27 panèka sama dengan 1890 bhâjângan. Dhâddhi, abhâjâng dhuhur sakalèan neng bulân pasa, kor berjamaah padâ bân 1890 bhâjângan. Luar biasa. Nèka manabi bhâjâng fardhu, manabi bhâjâng sonnat, tarètan. Kalakowan sonnat, sonnat sakalèan padâ bân 1000, asadhâka 1000 rupiah padâ bân 1 juta è dâlem bulân pasa nèka. Asadhâka 10.000 neng bulân pasa padâ bân 10 juta neng bulân Rejjeb. Maca Qur'an sampèyan samakro' neng bulân pasa padâ bân 1000 makro' neng bulân Sya'ban. Ngatamaghi sakalèan neng bulân pasa padâ bân 1000 hataman è lowar bulân pasa. Luar biasa. Maka Rasulullah pernah èkoto'è sareng Malaèkat Jibril, "Muhammad, mon ommatta sampèyan jhâpo' bulân pasa sampè' akhèrra bulân pasa, pas ghi' ta' èsapora dhusana, berarti kèng cè' jhâuna dâri Allah, ta' ibadah sakalè neng bulân pasa, Muhammad." Nèka dhâbuna Rasulullah. Maka dhân kaulâ bân panjhennengngan torè, Bu, jhâ' thèng-ènthèng. Nyo'on ka Allah, mandhâr bi' Allah èparèngè sehat. Rasulullah panèka ta' nyo'on, "Ya Allah, dhân kaulâ mandhâr èpadâpa'a ka bulân Rejjeb," dhâbuna Rasulullah, enten. "Dhân kaulâ pola mandhâr èpadâpa'a ka bulân Sya'ban," bhunten. Rasulullah sè nyo'on, "Ya Allah, mandhâr èpadâpa'a abdhi dhâlem dâ' bulân soccè bulân Ramadan." Kènto Rasulullah sè nyo'on, "Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban, faballighna Ramadan." Panèka du'ana Rasulullah, sakèng moljâna bulân Ramadan. Maca Qur'an ghi, Bu, ghi? Maca Qur'an, ngatamaghi, sènga' pasana jhâ' parosak kalabân rasanan. Embu' rèya sè bânnya' rasanan. Candhon bân sèttonga lè'-sellè', sèttonga bân lè'-sellè'. Adhu, apa èpamarè. Dâri tèmor Karanganyar sampè' ka bârâ' Karanganyar, èpamarè kabbhi. Jhân nyaman, èngghi cèng tadâ'. Ghânjhârânna pasana tadâ' sampèyan. Bâ' bilâ bhendher ta' wajib qadha, tarètan, coma kapan ngabâs è akhèrat, kemma ghânjhârân. Ghânjhârânna tang pasoro mè' tadâ', nol. Anapa mè' nol? Karna èparosak bân arasana. Dhâng-kadhâng pangoca' tatangghâ, "Ghulâ ghu arasanan ma' kè jhâ' kèna dhungèng padâ kaya satarètanan kaya." Ghi? Sanyama arasanan kowa adhungèng tatangghâna sampèyan, jhâ' sakèng èkèdhing peggel tatangghâna sampèyan. Nèka nyamana arasana. Nèka sè matadâ' ka ghânjhârânna pasa. È lowar bulân pasa tettep haram, è dâlem bulân pasa jhung haraman, tarètan. Bahkan matadâ' ka ghânjhârânna pasana sampèyan. Tolong tè-ngatè. Mon arasanan orèng matè ma' kè, padâ. Padâ ma' kè arasanan rèng matè. Bânnè rèng odi' malolo. Arowa sapa kèna kobhurân thok-petthokèn padâ bân jârowa. Kan peggel jhâ' sakènga odi', èngghi. Padâ. Mangkana, tolong, jhâ' sampè' parosak pasa dhân ghulâ bân panjhennengngan kalabân. Tarètan sadhâjâ sè abdhina amoljâ'aghi, mon dhâggi' tellasan kènto teppa' ka arè Jum'at, pabhunga ghulâ bân sampèyan. Dhâng-kadhâng tatangghâ pangoca', "Ta' nyaman mon tellasan Jum'at kèna." Arapa mè' ta' nyaman? Jhâ' ghi' bhuru toron dâri masjid, ghi' ta' nyaman tèdung la èpanggil polè dâri masjid. Sabhâjâng Jum'at. Bhâjâng kawâjibhân. Pabhunga mon teppa' ka arè Jum'at. Mon teppa' ka arè Jum'at, karna Jum'at kènto tarètan. Kalakowan sè èkalako neng arè Jum'at kènto bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala ètèkel 10. Asadhâka 1000 neng arè Jum'at padâ bân 10.000 neng arè Rebbhuna. Maca Qur'an neng arè Jum'at sakalèan padâ bân 10 kalè è lowar arè Jum'at. Dhâddhi manabi sakènto abhâjâng tellasan teppa' ka arè Jum'at, ghânjhârânna padâ bân 10 bhâjâng tellasan. Amin. Allahumma. Pabhunga sadhâjâ sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi. Moghâ dhân kaulâ sareng padâ panjhennengngan sadhâjâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala èparèngè hidayah sareng Allah, bisa'a ngalaksana'aghi pasa bulân Ramadan kalabân ghenna' bân tadâ' odzur pa-ponapa. Amin. Allahumma. Mungkin ka'ènto Kè Abdullah Sattar mungkin rabu. Tarètan sadhâjâ sè abdhina amoljâ'aghi. Rebbhu Lailatul Qadar. Bulân pasa kènto. Ponapa Lailatul Qadar? Lailatul Qadar kènto bhâsa Arab. Lailatul kènto malem, Qadar kènto agung. Dhâri sakèyan tangghâl 1 sampè' tangghâl 30, panèka arè sè aghung. Fardhu sèttong padâ bân 30, kalakowan sonnat padâ bân 1000. Kènto bâdâ di antarana kènto, tarètan, dhâri tangghâl 1 sampè' tangghâl 30 kènto palèng istimewa. Nyamana Lailatul Qadar, malem sè aghung. Nah. Napa fadilana malem sè aghung kènto? Ibadah dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala teppa' malem sè aghung kènto padâ bân ibadah salama 83 taon. Maka luar biasa kènto Lailatul Qadar kènto. Bu, ngèdhing, Bu? Èngghi. Nah, malem napa? Lailatul Qadar, èngghi. Amin, Allahumma. Èngghi, Bu. Lailatul Qadar panèka malem sè otama. Karena Lailatul Qadar panèka istimewa, Lailatul Qadar panèka otama, maka Lailatul Qadar panèka disembunyikan sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, èpasamar sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bilâ Lailatul Qadar? Bisa tangghâl 1, bisa tangghâl 2, bisa tangghâl 3, bisa tangghâl 4, bisa tangghâl 29. Coma lebbi arep Lailatul Qadar panèka dâ' budi tangghâl 20, lebbi arep polè dâ' budi tangghâl 20 nèka ghânjil, 21, 23, 25, 27, 29, ènto tarètan. Namong prediksi ulama adhâbuwâghi bânnya' di antarana, manabi pasa kènto èmolaè arè Kemmis, lebbi arep Lailatul Qadar panèka tangghâl 21. Bâdâ sè adhâbuwâghi tangghâl 25, ya berarti ana bârna. Tapè carana kadhi ponapa? Teptep Lailatul Qadar panèka èpasamar sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ibadah dân kaulâ bân, anapa mè' pasamar? Sopajâ tè-ngatè dân kaulâ bân panjhennengngan ibadah molaè tangghâl 1 sampè' tangghâl 30. Pokok ibadah molaè tangghâl 1 sampè' tangghâl 30, insyaallah sala sèttongnga teppa' ka Lailatul Qadar. Moghâ mandhâr dân kaulâ sareng padâ panjhennengngan sadhâjâ ètakdirraghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, èpasèhata sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, khusus ngadhebbhi neng bulân pasa sè bhâkal dâteng, bisa'a dân kaulâ bân panjhennengngan kènto ibadah salama bulân pasa, tadâ' alangan pa-ponapa. Amin, Allahumma amin. Du'aaghi, moghâ mandhâr madrasah, Lembaga Pendidikan Alhamidiyah sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala èdhâddhiyâghina lembaga sè barokah, sè bisa ngajhumin potra-potrè dân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ ila yaumil qiyamah. Amin, Allahumma amin. Karana kènto, Kè Abdullah Sattar ampon rabu, dân kaulâ namong let-salet bisaos. Nyo'ona cokop sakènto bisaos, korang langkongèpon ta' langkong nyo'ona sapora. Hadanallahu wa iyyakum ila siratil mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.